Hello guys, it's me Wangma Naga Vlog and welcome back with my another video. Aji moi kun logote log pala jai ase jane? Tizit Tipu group. De, Tizit Tipu group ami khan sob manu laga favorite na. Moi laga dream bi thakise, tai khan logote ek din tu gole log pai na moi bi vlogging koribo koina moi bi ekdam dream thakise. To itu nishina aji ekdam really excitement thakise de, moi laga bishi tu khushi hua para moi laga face bi aji tu olop boga hoise naki. De, reality tu ekdam kala ase, hoile bi phone de aji olop boga dikhi ase, like, kile Tizit Tipu group khan logote log pabo karne he etu hua para boga ase naki koina sai ase moi na etia. To aji tu koile Tizit Tipu group khan logote time spend kuribo. Ami khan sob manu laga, moi laga ekta favorite duita thakise Tizit Tipu group te, one Sopandi aru etu piche te bro laga Laipo na. Tai jun laga ekdam bhal funny ase etu Tizit Tipu group te. Ekdam bhal actor ase aru favorite aru bi ekta ase to director kobo aru tai khan la editor etu khan sob tu tai para sai ase bro Tingyam na. Etu khan logote aji moi time spend kuribo. To ami khan moi la video te notun ase koile subscribe kuribole napahoribi aru bell icon te dababi kile aru video bhal bhal upload kura te ami khan sob manu ke notification pai jabo karne bell icon te dabai dibi aru video te skip nakuribi, last tak sabi de koina ami khan sob manu ke etu janai dia ase. So guys, let's go. Bro. Etu ase Tipu group khan. Wah. Kina ase? Oh, bishi bhal ase. Bishi bhal ase na? Kina Sopandi? Ma laga sabse bada favorite funny de. Tipu group te. Itu ase aru bi. Brother Wangman ahina ase, moikhan logore log pabole, Tipu group khan logore. Ena aha na bishi khushi paise, brother. Aro etia moikhan la subscriber aro viewers khan moikhan tai ke sai thakile aro subscribe nakurina thakile subscribe kuri dibi, share kuri dibi, aro ekta ekta ke moikhan support dikhabo na, ekta ekta ke support dikhabo aro ekta ekta ke support kurile ekta dangor hola ase na. To tai ke bi please morom kuri dibi. Aro ya, moikhan Maggi pakai na khabole ase aji. Yeah. To brother, apni ekta, moikhan la director kiba kibi kobo mon ase? Aji to moi ekko kotha. Hi, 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 hi. Khabo mon jai ase. Aro tai ke bi khilai dibo, aha la naam. Chalo, chalo, chalo. Aro moi to? Tai bi bishi lucky bhal ase. Aji moikhan kha time te thik ahise. Tai bi thik khai na jabo koina moikhan hope kuri ase. Aro brother bishi thank you. Aha naam te aro moikhan enaka etia discuss kuri jabo. Thank you so much. Tai ki dikhabo etu sai thakibi na. Moi kunba ke invite kuri sabo. Please tai ke support kuribole napahoribi. Please like and share and subscribe. Don't forget. Okay? Wow. Etia apni khan moi ke piche dekhi na, moi momo ase de. Aro moi to bishi kha manu howa para na, takhan mata nai to. All para bishi taste lage ne. To moi Dimapur ahise ne. Etu para moikhan gota bi manu jine to Dimapur la Nagamese kobo lage ne. Moi la akhi tu iman bhal. Moi ke olop diro. Live chai ase takhan. I'm coming from Singapore. Yeah. Maiki la awaz kuribo na. Oh, momo ase to moi to. First pray hobo lage. Nohole ba. Sati khan ke bi invite kuribo lage. Sabi, Supandi para ekdom live chai na, ekdom dialogue mari ase de. Kile koile to ekla khale to pet bi bikhabo na. Pet bi jabole chance ase. Hello guys, etia moi Tizit Tipu group khan logote aji tu koile Maggi khabo goi ase de. To Maggi khabo. Bishi bhal ase, enaka apni khan enaka treat kora tu. May God bless you, Tizit Tipu group. Ede, moikhan logote enaka time spend kuribole brother ahina ase. To, thank you so much. Age te bi koise, aro etia bi koi dise. To, moikhan enaka mimi pakai na khabo de koina bua time te tai bi thik ahi jaise. To tai bi lak bhal aro moikhan la bi lak bhal na. Tai la channel te bi dikhi paribo moikhan. Etu karne moikhan la lak bhal aro tai toh khabole pa karne tai lak bhal na. To lucky man na. Oh, yeah, yeah, bishi lucky ase. To please, tai la channel te subscribe kuribole, share kuribole. Ketia khabo na koine rukhi ase de. Rukhibo napara hoise, moi ke bishi bhuk lagi ase. Jadu hoise. Etu earthworm. Earthworm. Khai lo de. Kha time te misa misi kotha nokoribi koa. Manu che like kuribo to moi ke. Manu like nokuribo na. Niki? Toi to. Seriously banai na, video banao time te. Bro, songo tak ko, yan ko, songo yong. Kim jang khai? Record ngole ne ya? Ne record. Mi song ke video haru ma ne kome ala upcoming ki ki nisina video khan ami khan lage na. Vlog channel ase na etu. Etu to vlog kala ase. Etu ko to. Ata ba channel na. Oh guys, mohan tu aji tu etu video banabo koa tu flop hoise. Etu maiki tu mumu tu bimar ase koise, etu pra video banabole tu flop hoise, etu pra eku nokra pra mimi khai na dikha ase, Maggi khai na. Aro ahiwala din tu bishi bhal pra he log pabo koina hope ase. Aro video bi ekdam interesting video, mohan ekta script likhi na ase, etu banabole ase. Sai thakibi. Etu hapta ke video kile anai na koina bhabna na kuri thakibi. Kile mane moikhan bi ena situation ena log paise. Manu hua pra khun bera pra na, okala gao te. To okala actress bi bimar hoise koise. To moikhan video banabole para nai. To moikhan eku na pathaile bhal nai koina etu vlog channel moikhan etu mukbang system Maggi khai na dikha. Mana tak mata le ko. Angki show ate. Ta shong ke. Lang cha yo chile ini kan ko. Jungle dibi tu kot ba. Pani ujao le. To pani di kain jai hiri di da. Bishi taste ase de. Hoile bi nimok olop komti ase. Haiya, haiya. King chilli. Itu ki king chilli mate niki? King chilli. Bishi taste ase, misa koa la ase de. Ya, bishi taste ase, misa koa la ase bishi. Aiya, aiya, aiya. Tipu group khan no khali video bona wala na, nohoi na, pura etu Maggi dukan bonabole bi jane to. Ekta hotel khulile bhal na tai khan pra. Tipu hotel hoi na. Moi bi ena plan banai ase. Tipu hotel, Tipu hotel koina banabole try kuribo. Etu khulibole bi poisa lage to. Ki jane? Kali bosu moi pra bi khulibo pare. Etia tak to Tipu group dukhiya manu. Moi to khotom hoi ase dei. Soup bi bishi bhal ase niki? Bishi eka ase. Aro etu ekta je soup banabo koile na, ginger aro ki koi, garlic aro king chilli ekta na jhal wala aro nimok aro etu piche te etu ki nam thakisile etu kuti kuti thaka tu? Golmoris. Golmoris. Golmoris etu khan lage, etu khan dali dile na. Moi first kha ase de. Bishi bhal. Moi first kha ase, moi first prize pabo. Last etu hoise. Prize tu tai pabole ase. Sai lobi ne. Prize tu ki dibo najane, etia tak sai sabo. Moi second olaise. Tai third hobo. Enaka taste ase de. Sabi kiman serious pra khai ase. Bishi jondi khai na gola te phasile na. Taste to taste ase. Cha pan bala. Ready hona ase. Pura ready hona ase. Price to already olai na bi ase. Zangmo kam tu jaga na jing na jang na koi kana. Bishi taste ase. Moi bi khatam hoise. Third paise. Ahi wala din te bi taike banabole dibole ase de. M Phua, Mister M Phua. De, tai lua bi nalobo, third karne bi nalobo. Tinjun kha ase hoile bi fourth position te ulai dibo tai. Moi to khabole man napare hoile cook kuribole to ekdam best ase. Hoi. To kali porshu apni khan ghor te cook lage kole moike invite. Salary di na rakhibo pare apni khan. Moike kobo pare. Moi anytime free. Cook kuri dibo. Moi na re bishi bishi chance to sui sui dibi. Itu bi bishi ase. Oh, itu para. Ene bolap to apni khan la cook kuri dibo moi. Cook kuribole matibi. Mahina te 500 he lobo. Aro moi to kha wala ke kom ase kole to apni khan ghor te moi ke mati lobi. Kha wala ke to moi to best hobole ase dei. Kha ke to non stop ase. Aro anytime pak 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 khai thakibole ase. Jodi apni khan ghor te bhat thanda khan, sabji thanda khan, etu khan bachile to etu khan khabole to moikhan soban te matibo pare. Khabo pare. Ai, etu bi offer nohoi. Gauri niki moi? Aro aji khai na jai hisab te to ekdam letera kha tu tai ase. Gauri nisina khai tai. Bro, okman ase aji to bishi biya para khai ase tai. To kene nai, mane first prize dibo koise to na, etu para first prize moiye lobo lage, moi na khaise to. Prize. Aro mukbang tu kole tai banao thaka ase. Bishi. Acha. Moi koise na age te. Kun prize khotom hobo, etu ke prize dibo koise na. Etia ahibi, prize dibole jabo, ahibi. Prize. Chalo, let's go. Let's go. Chalo, prize. Etia prize ki pabo najane. So guys, aji la video imane ase. Thank you so much, Tizit Tipu group. Apni khan bishi bhal para aji laga video bishi enjoyment ase de. Moi karne aji bishi enjoyment hua aji first time enaka vlogging kurise Tizit Tipu khan logore. To aji laga video imane ase. Sabi, soban de to. Tai la chuli de sai ase, tiabe. To moi la view khan ki kobo apni de? Hoi. Age te bi koi dise to, tai la napahori na support kuri dibi na. Aro tai la channel te, jodi moikhan la channel te subscribe nakuri na thakile bi, moikhan la channel te subscribe kuri dibi. Tizit Tipu group koi na thakibo. Apni khan subscribe nakuri na thakile, please morom para moikhan bi subscribe kuri dibi. Aro para tak, aro moikhan la subscriber khan taike sai thakile, taike bi subscribe kuribole napahoribi. Taike ekta ekta ke madad kuri thakibo de, ekta ekta ke moikhan enaka, taike bi support kuribi, aro taike bi age te pathai dibi na, apni khan he pathabole ase. To thank you. Okay, thank you so much. Bye bye.